Saṅghānantaraṃ kathāvatthaṃ pakaraṇaṃ nimittaṃ puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattenīti āmantā. Yo sañcikattho paramattho kato so puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattenīti na hevaṃ ve. Ācikkhaniyaṃ kahañca puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattena tena vata re vattabbe. Yo sañcikattho paramattho kato so puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattenīti yaṃ tattha vadesi vattabbe kho puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattena no ca vattabbe. Yo sañcikattho paramattho kato so puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattenīti maññā. No ce pana vattabbe yo sañcikattho paramattho kato so puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattenīti no vata re vattabbe puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattenīti yaṃ tattha vadesi vattabbe kho puggalo aparaṃ parisañcikattha paramattena no ca vattabbe. Yo sañcikattho paramattho kato so puggalo aparaṃ